Biyamono asugo chikwe bachaba tikero kona arigete kenge kiao. Yadiri ngabu bwana ontumo getomo kungwa kondage. Bana banyasa tigamba kwani mbiyamole. God is good and all the time. Ningo wamonene ningo leange abantu barigete kogende segi ningo ligete alenta bamwabo bache gokonye kati bacha gosira gokonya nukwa no ya wonsi gokonya nukwao no ya wonsi dovense moya monene butambe jeno mu adventista abana bari abantu bamindu bari motoma ise dini ya chakerete bari abakoro no monori okwana kalemambia ngaimo manyete araria abunya gutabona nona agamba kitamu ibere tore no mwesimuwa ise excellence ongwae igonje nitanga niguruke muhocha kagedi neta kerebuwa una ndo tigara eria kabere njana poko ngoro kwelinde Samuel na kabero mo MC bwe wodi yakyo tamu ibere ngajikorio bochumbe njaisana lakini una mondi gereti mo berengo tabori ngono obwire chikura wana lero onde mwa Yesu ngaka one njiri tonya kurandia egara baba tandi banya korera ngo itubare baba mosi ngoja bara abarire njezo tu abatigera bakonye muitwa abana banyasaye buno mo Kristo no mu adventista kamiri yongo tebanga kerense yabeire bobe asoko morembore nimo bono aba MC bane bari murime nande gentunkere ngotebo mo pastor no man ngeringa nyasaye ngotangana arabantu nare ko bankuri nare ngo MC egodiane nare ko bu nabo bari baikaranse na baga wote lakini nana ko be county ogo kukoria ate batanga kwa betekare lakini ande tanje nare gokwa orio bachande tori gokwa egekora Yesu naro omaye mwamanya monyi wete baragaki bono ngikiande eta ena jira na mangana abere elimo elikurwa se kitabu kya bagaratisa na mebungo kianda gegotanga timorosa gokora yara maya egekora na mogese ekerenga kie eraike mutakwiti mioyo bono gote makora yara maya egora mutu ya ngerire gorereki nero ekende gya kabere amosisa to isatu gegotanga gokora bantu babiro bagotaramo obakoreteki omogako ori gotugwanene sana lakini naye kwamanya mwaka ekerura batiga gutumia ritungwa abana maite ebare togo kurifa ngwa no mwaka ngwa ukaranzari akuminga bona magana ngakiari bate bakoruko mariba omugako yo mariba twatare nere emyaka yonse twabo bugambi intunto ira netikiara bakana aritaya igagacha nando jakire merimende no mumuro yo mwachora bona tiganda ababuri mumuro babate emyaka osensera sina kitu muramurusia muroje mukaeta akunganya mono njinko baburi byaga oyoberu muchumbe mukayo nari umusaro monene eruririe nene nande mumubure gagi mwajire mama mente egere mukaya arabwatari ko gagi bas nande kende nko baburi bona kara mukurusi oyo more to mugako bwate myaka 73 mumaiti iwa moyo muri odono yo onse mwari kuri oyo onse tayo mogo tigara gendari ubona bobo sani wagara nata wetani ayande ntomanyeti aye county Yesu raba kon ekoronto abanongwa arifa no kware kugamba first time omugako oyo no bare godiba n'umuntu tari sege bare kwenda confrontational igakurangeria yani agutumia hekima munyi wete omubure ake arifa ngitoko bona omuntu orengo machega akese esungwa no so lakini mwako ori ari kumurangira baikaranza baigwana nande bintu byababu bono yoswa ntegera mariko na hotel ekira kingo kore anyikaranza chabe dunya ko ngoto tina gutangasira gweta munyaka be ngachi besa nkuru muchanga kwa manyaye igwa bana banyasaye ekitabu kya Samuel yeri tangani isana isete mungo 18 igego tebaiga asenga kieyo
na mobe mokorera ngorera muri ngaki manyanya ngorera muri ose yaore sanye kirugurute asenga keyo na bama mokora ngaki mokorera no bururu asengenjo yo muruotyo ino oyimwe chorerete lakini tigana enesimi basa someke kusi omaite na bara agesinga no mwana siasa mba manyanga ne kebungo ke goteba bo eke kusi ketabu ya Samuel ya entangani isana ese tebungo 18 aya mukate wano gokware ko gatuma di Biblia egoteba asenga keyo na mobe mokorera ase engencho yo muruotyo ino oyimu achorerete korende tikirabu oyimu akorendaki ngakirata kira inchengo explain ngeteju omuruotyo ino mwakorendaki ya regota oko genda bobasi none daya adona mwana gotera igwana ayi monye wet mobe mokorera asomo gambio ino oyimwa korera ki gochinse ama goteba nyasa omonene ta okoranga ki ngai wacha gochinse ga kiateba igumono ekaro mokora iguno monene goteba Urendo monene takoba ogotegerera okorera kwaino igo monyenye nkorera muri baka 2027 egora Yesu tukotegerera ni nwega monyenye nkorwe example otwagana first time na ande monyenye kwarenge buya ase serikali ekoba era undie ya ugasiro gachiko ndoti ya muri tunda ya batire chaka Yesu akonya ya monye we kende nkeyo yakoba asoboko wense Yesu atamanurete abantu wai ongwa agachikotebya abantu ubonyira bwachira uboisi bwachira muganga uchi Yesu abakonye okogenda bubasi okogenda bugitutu okogenda nyalibali okogenda bugitutu okogenda bugirango okogenda bunchali